Benim için kendini de obana da tehlikeye attın. O Moğol soysuzları olanlardan sonra sana da obana da musallat olacaktır. Soframdaki misafirin şerefi benim şerefimdir. Onun için değil kendimi, cümle cihanı ateşe atarım İlbilge Hatun. Töremiz böyle emreder. Osman. Allah kabul etsin baba. Amin oğul. Baba, Konya'da ne olacağı belli değildir. Moğollar tekin değildir. Müsaade edesin, ben de seninle geleyim. Oğul, güçlüsün, mertsin, yiğitsin bilirim lakin münasip olan senin obada kalmandır. Yiğitliğini obamızı beklerken gösteresin. Moğollar bize kim bileyeceklerdir Osman. Tek başına ava gitmeyesin. Av yerleri tekin olmayabilir. Osman. Buyruğumdur. Buyruk senindir o vakit beyim. Obamın başında beklerim ben de. Baba, Gündüz ağabeyim toya da gelmedi. Onun için üzülürüm. Gündüz hatasının ne olduğunu bilir. Evvela cezasını çekmeli. Baba, sen bize karşı hep affedici oldun. Yine affetsen olmaz mı? Bak oğul. Bey kısmı her şeyden evvel Allah'ın hudutlarını ve töreyi gözetir. Bizim kendi nefsimize yapılan kusurları affetme hakkımız vardır. Lakin Allah'ın hudutlarını aşarsan onu affetme hakkımız yoktur. Bunu bey olunca sen de anlayacaksın.